So, pada video kali ini, gue akan ngebahas sebuah keyboard gaming lagi nih. Cuma kalau misalnya kemarin tuh kita bahas yang versi budget, sekarang akan kita bahas sebuah keyboard gaming dengan budget yang agak tinggi, tapi dengan kualitas yang tinggi juga. Buat kalian yang penasaran, mendingan kita lihat aja beauty shoot yang bikin ngiler ini. Selamat datang di channel Semedia bersama gue Lai, dan pada video kali ini kita akan ngebahas sebuah keyboard gaming dari Roccat, yaitu adalah Roccat Sora FX. Nah, keyboard ini itu sebenarnya keluaran udah cukup lama, cuma yang menurut gue masih worth it lah buat dibahas. So, tanpa panjang lebar lagi, mendingan langsung aja kita bahas. Pertama-tama kita bahas dulu dari harganya. Keyboard Sora FX ini dibanderol dengan harga yang cukup pricey menurut gue, yaitu ada di range sekitar 1,5 sampai 1,7 jutaan. Karena ketika gue cek harganya di toko-toko online emang cukup bervariasi. Dan dengan harga segitu jujur aja gue sendiri emang agak cukup ragu, karena selain keyboardnya udah keluaran 2 tahun yang lalu, emang apa aja sih yang punya keyboardnya sampai harga segitu, yang bahkan sampai sekarang pun masih ada aja peminatnya. Jadi first impression gue adalah dari body keyboardnya itu menurut gue emang cukup unik. Alasannya adalah dengan desain frameless yang membuat keyboardnya berasa compact dan gak makan tempat banyak untuk setup kalian. Selain itu dari build quality sendiri yang memang cukup kokoh, dikarenakan bodinya sendiri terdiri dari 2 material. Jadi di bagian yang bawah dia menggunakan plastik dan di bagian yang atas dia menggunakan aluminium. Yang ngebuat kesan dari keyboardnya itu kokoh karena aluminium tadi, cuma dengan berat yang masuk akal karena plastiknya. Desainnya sendiri sama seperti keyboard gaming pada umumnya, didominasi warna hitam yang menurut gue cukup oke, serta adanya sentuhan pemanis logo Roccat di bagian atas Rocky sama tombol Windows-nya. Di bagian belakangnya, dia udah disediakan stand dan juga kabel manajemen agar kelihatan lebih rapi. Selain itu, kabelnya juga udah braided, jadi menurut gue ya not bad lah. Tapi menurut gue yang paling mencolok dari keyboardnya adalah satu, RGB. Karena jujur aja, RGB di keyboard ini itu mempunyai penampilan yang oke banget menurut gue. Warna RGB-nya seakan terpantul dari bahan aluminium tadi, yang ngebuat seakan efek RGB-nya itu berasa pop-up banget. Serta warnanya itu rata di setiap key-nya. Asli, ini ganteng banget cuy. Dan yang menurut gue poin yang cukup kuat adalah ketika kalian pakai keyboard ini dan lampu ruangan kalian tuh kalian matiin, itu lampu RGB dari keyboardnya bakal nerangin meja kalian. Dan itu gokil banget menurut gue. Selain itu untuk pengaturan RGB-nya sendiri, itu kalian bisa langsung atur on the fly atau langsung dari keyboardnya. Itu tinggal pencet Fn plus F1 sampai F4. Dan kalian tenang aja, settingan kalian itu bakalan ke-save langsung dalam keyboardnya. Keyboardnya juga dalam menyediakan dedicated media button serta button untuk gaming mode-nya. Dimana kalau disediakan 6 button yang bisa kalian atur menjadi makro ketika kalian lagi main game. Kalian bisa mengatur kayak RGB, makro, serta lainnya lewat softwarenya Roccat, yaitu adalah Roccat Swarm. Overall kalau misal dari penampilannya, menurut gue keyboard gaming ini terbantu banget dengan efek RGB-nya tadi. Ya menurut gue asli deh. Gue demen banget sama efek RGB-nya. Untuk switch-nya sendiri, keyboard ini menggunakan TTC Blue Switch. Nah, switch ini sendiri jujur aja gue sendiri belum terlalu familiar. Nah, switch TTC sendiri itu bisa dibilang kayak knock-off-nya dari Cherry MX dengan feel yang hampir sama. Dan karena tipenya Blue Switch, dia memang bertipe clicky dan juga tactile. Nah, kalau misalnya ngebahas switch-nya sendiri, itu menurut gue kalau buat main game, ngedit ataupun internetan doang, itu emang udah cukup nyaman ketika dipakai. Dengan feels yang memang hampir sama dengan Cherry MX. Cuma yang jadi perbedaan menurut gue adalah kalau dari suaranya, menurut gue switch ini itu berasa agak lebih kasar aja. Dan buat kalian yang penasaran apa yang gue maksud, mending kalian dengerin aja langsung. Nah, Roccat Sora FX ini juga udah menyediakan brown switch buat kalian yang emang kurang suka dengan karakteristik blue switch yang cenderung berisik. Jadi di sini kalian bisa pilih sesuai kebutuhan kalian, kira-kira lebih prefer yang mana. Keyboardnya juga udah memiliki 1000 Hz polling rate untuk respon yang agak cepat, serta udah memiliki N-key rollover atau NKRO.
dimana setiap key-nya bisa kalian pencet secara bersamaan dan akan tetap keregister satu persatu, jadi udah anti ghosting. Switch-nya sendiri juga memiliki ketahanan klik sampai 50 juta klik untuk pemakaian jangka panjangnya. Nah, terus gimana keyboardnya untuk main game? Mendingan langsung aja kita bahas. Pertama, respon dari keyboardnya memang cukup cepat, thanks to 1000 Hz polling rate tadi, serta dari switch-nya yang emang udah nggak butuh force yang cukup kuat buat neken tapi tetap keregister. Gue pakai keyboard ini selama beberapa jam dan emang nggak kerasa capek untuk pemakaian lamanya. Buat game sendiri, karena di boxnya udah ada tulisan MMO, MOBA, serta FPS approved, jadi gue langsung aja penasaran buat ngetes dengan 3 game tadi. Untuk main game MMO ataupun MOBA, dengan adanya yang karo tadi, jadi kalau misalnya main game combo, ataupun main game dengan pencetan yang agak banyak, itu menurut gue keyboardnya udah menawarkan performa yang cukup oke. Selain itu, setiap key-nya itu kepencet dengan oke tanpa masalah. Gue coba pakai makro buat main Mipo di Dota, dan itu berfungsi dengan sempurna. Gue juga coba pakai makro buat main game MMORPG untuk ngebuff dan segala macem, dan itu nggak ada masalah juga. Next adalah untuk game FPS, seperti biasa gue coba untuk main game CSGO dan juga Paladin, dimana kedua game tersebut merupakan game dengan tempo cepat dimana kalian harus gerak terus-terusan dan juga harus alert banget. Untuk main game CSGO juga nggak ada masalah, gue bisa gerak dengan halus, mau main AWP ataupun main AK-47 dengan playstyle-nya gerak-gerak terus, itu nggak ada masalah. Untuk Paladin, gue coba pakai Eevee. Untuk pencetan semua skillnya juga nggak ada masalah. Bahkan ketika gamenya lagi intens sekalipun, keyboardnya tetap memberikan respon yang cukup oke. Jadi yang menurut gue keyboardnya memang menawarkan sebuah performa gaming yang udah cukup oke menurut gue. Jadi ya nggak heran lah kalau sampai sekarang pun setelah 2 tahun, masih banyak aja peminat dari keyboard gaming ini. Nah sekarang untuk kesimpulannya, menurut gue keyboard gaming ini memang menawarkan sebuah performa dan juga penampilan yang cukup oke menurut gue. Jadi walaupun udah 2 tahun keluarnya, tapi ya masih bisa bersaing lah dengan keyboard-keyboard gaming sekarang yang baru keluar. Tapi belum tentu keyboardnya sempurna juga, karena tentunya ada kelebihan dan juga ada kekurangannya juga. Untuk kelebihannya sendiri yang jelas adalah dari RGB-nya memang udah cukup oke. Performa switch yang cukup cepat, case yang nyaman ketika dipakai dalam jangka waktu lama, serta dengan desain yang frameless yang membuat keyboardnya cukup compact dan juga cocok buat kalian yang setupnya emang agak kecil. Tapi tentu juga punya kekurangan. Yang pertama adalah dari tombol makronya. Walaupun dia berfungsi dengan baik dan pengaturan di software cukup gampang, tapi menurut gue penempatannya jadi agak awkward gitu, karena jauh dari tangan kiri kalian. Jadi kalau misalnya kalian mau pakai buat game MMORPG, kalau buat ngebuff doang sih gak ada masalah. Tapi kalau buat lagi di posisi war, contohnya kayak lagi di Dota, sebelum kalian mencet tombol tadi buat Mepo ataupun hero lain, kemungkinan besar kalian bakalan udah telat, karena emang agak jauh aja penempatannya. Selain itu kalau dari harga, memang terkesan cukup pricey, apalagi kalau dibandingkan dengan keyboard-keyboard gaming sekarang, dengan performa yang hampir sama. Tapi balik lagi kalau misalnya harga itu subjektif banget, karena mungkin aja sebenarnya mah harganya nggak tinggi, cuman kaliannya aja nggak punya uang. Tapi emang sialan tuh si Aldi. Tapi balik lagi kalau misalnya kita ngebahas harga, memang ya kalau misalnya kalian buat pelajar ataupun orang-orang yang baru banget terjun ke dunia gaming, emang kalian kayaknya harus nabung dulu. Dan untuk worth it atau enggaknya, gue serahkan lagi ke kalian. Karena kan setiap orang memiliki kebutuhannya yang berbeda. Tapi kalau misalnya kalian ada budget agak lebih, ya nggak ada salahnya juga buat nyobain sekali-kali keyboard gaming mahal tuh kayak gimana. Kecuali kalau kalian kayak Aldi yang sultan. Jadi kalau misalnya keyboard gaming mahal tinggal tunjuk langsung beli. Ya nggak ada salahnya juga. Dan sekarang kalau misalnya disuruh kasih nilai dari 1 sampai 5, menurut gue dari performa, penampilan, dan segala macamnya, akan gue kasih 4,2. Oke guys, mungkin itu aja review dari keyboard gaming Roccat, yaitu adalah Roccat Sora FX. Kalau misalkan ada kritik ataupun saran, jangan malu untuk komen di kolom komentar di bawah. Tapi jangan lupa juga nih buat like, share, dan juga subscribe channel Semedia untuk membantu channel Semedia maju ke depannya dan memberikan konten-konten yang lebih berkualitas lagi. Dan jangan lupa kalau misalkan ada request mau gear gaming apa yang untuk gue review selanjutnya, langsung aja komen di kolom komentar di bawah. Dan mungkin itu aja. Bye.